Odi Odi Brada nanga Sisa. Mensen uit me na stop streaming if I'm there live already, but I don't know. But Odi Brada nanga Sisa, ik ben iemand onze genoviënt. Met bar Odi met takodi, in alle speaking nanga sakafasi, in na nefa ta. Obia gado voor gado, konfo, kabra voor kabra, profe voor profe. Mensen, ik weet niet als ik stream, maar ik mijn stream. Neem ik even, hè. Ja mensen, brana sisa odi me bar odi me takori na nefa ta obia garo fu garo konfo kabra fu kabra profe fu profe. Brana sisa geen Akomfo Na Wi Sani vandaag wegens miskoru en geen nono de wan valk problema nono de hij had niet zodanig dat hij something ama ik bromi zodanig wegens minus samsa kota mi samsa mi op want to hebisani en dat die mi op hebisani da als a linkerschouder mi ko abi wan problema me mi wan tegenu taki vandaag geen Akomfo Na Wi Sani, maar hopelijk ben ik volgende week wel terug met het programma Akomfo Na Wi Sani, want dit na wan pieces mustapo want dan kan ik mi ab asani stide na mi Asciati, kijk even naar mijn ding, even met Luku if alles aan een roken, maar mijn she next it dat me want sabi even op media live, omdat zeiden ik zit niet op mijn ding, maar ik kan Luku dat die, ik kan Luku dat die. Maar mensen, in elk geval, kijk, ik over naar wie zijn vandaag, wegens de familie tegen wegens familie en we had met die dan. Als korot me, een jima keri, hebi, zodanig dat die, in de sabi, een jima keri vallen. Maar in elk geval mensen, brand, zeg je, Akomfo Na Wi Sani vandaag. Ik ben wel nog volgende week met het programma Akomfo Na Wi Sani. Mi want aku grant nga la speaking nga sa kafasi do u konti de tapu channel a program. Maar sorry, no program ti de. Mis don ja, maar mis don a boons chati. Na dadelijk na wa is pak mo pot na mi baka. Me kama koru chin. Ja. Mensen, met aku big Odi Grand Tangi we speaking fast. Ik ben iemand nog geen of ja, tire na emi op den boon, tire na 12 ja, 12 april 2026. Francis, geen Akomfo Na Wi Sani. Robbie, sorry, mina ma aba program ti de because mi biaka e makere, ja. Abo, let's speak grani. Odi. Oh, wat even. Ja, mensen, even. Ay, grani, brada, grani. Abo, we tak ja, abo, Odi.